siang ibu-ibu. Siang. Gimana kabarnya Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Bu, sehat walaupun kita sedang mengalami pandemi ini ya Bu ya. Saya juga berterima kasih pada ibu-ibu sudah meluangkan waktu untuk bisa hadir dalam pertemuan kita kali ini. Terima kasih juga kepada tuan rumah yang sudah memberikan fasilitas untuk bisa ditempati untuk kegiatan ini. Jadi Bu, hari ini kita akan belajar mengenai materi modul keempat mengenai perlindungan anak. Sini saya akan menjelaskan mengenai pengertian anak dan batasan anak. Jadi Bu, anak itu merupakan seorang yang belum berusia 18 tahun, termasuk yang masih dalam kandungan. Jadi anak yang di dalam kandungan itu juga perlu kita perhatikan. Ya Bu ya. Dikatakan belum berusia 18 tahun itu berarti anak maksimalnya berapa? Maksimal 18. Lulus sekolah. Ibu-ibu di sini bawa buku pintarnya semua ya Bu? Ya, Pak. Bawa ya Bu ya. Ya. Coba dibuka halaman 6 Bu. Ya. Ya. Mengenai hak anak ini Bu, hak anak itu merupakan hak yang melekat pada martabat manusia sebagai insan ciptaan Tuhan Yang Maha Esa yang sifatnya tidak boleh dilanggar oleh siapapun dan yang seolah-olah merupakan suatu balik area atau area yang suci. Jadi hak anak itu merupakan kebutuhan dasar anak yang harus dihormati, yang dilindungi dan dipenuhi agar kesejahteraan dan jiwa anak terjamin dan dilindungi oleh undang-undang. Dalam KHA atau kelompok hak anak, anak-anak itu dikelompokkan jadi hak anak itu dikelompokkan jadi hak hidup, hak tumbuh dan berkembang, hak perlindungan dan hak berpartisipasi. Jadi apa saja Bu hak anak? Hak tumbuh. Yang ada di dalam halaman 6 ini di buku pintarnya. Hak hidup, hak tumbuh dan berkembang, hak perlindungan, dan hak partisipasi. Itu jawabannya tolong ditulis